So yang udah kita bakal taruh di situ. Terus giliran aku. Jadi guys, aku udah pakai. Isi apa ya? Squishy, yang squishy pets yang bibi kan? Iya. Yeay! Ini wing squishy pets yang bibi. Ini packagingnya. So ya, sekarang teman aku lagi. Sorry guys kalau videonya agak-agak apa ya? agak-agak sorry kalau videonya kurang bagus gitu. Sorry juga aku jarang buat video karena aku males. Terus sekarang ada temen aku yang ngajakin bikin. Oke, jadi temen aku udah pakai dan kita ambil squishy yang mana ya? Ini guys. Kalian tahu pasti namanya apa? Komen di bawah kalau yang tahu. Kita kasih. Ini Dia masih mikir-mikir guys. Kita tunggu guys. Dia masih mikir-mikir. squishy sandwich. Betul. Kalian benar nggak namanya ini squishy sandwich? Soalnya next guys, next. Squishy apa ini sih? Squishy love, ada love-nya. Iya. Squishy bun yang ada love-nya gitu. Ini aku nggak tahu namanya, tapi ini ada love-nya gitu guys. So ya ada. Sekarang giliran temanku lagi. Bola. Temanku masih pakai, oh my god. Dan kalau kalian mau request aku bikin video apa lagi, kalian boleh komen di bawah biar aku bikin video yang kalian mau. So temen aku udah siap, oke. Ini guys, ini udah berapa squishy ya? Ini squishy kentang. Betul banget. Ini guys. Dan biasanya aku bikin video itu bareng Siti Jara Hanum, dan Siti Jara Hanumnya nggak ada, jadi aku buat video sama dia. Dan dia juga punya channel YouTube namanya Lutfia Collection, tapi dia belum buat video gitu. So giliran aku lagi. Oke guys, dan aku udah ini squishy. Ini squishy orange bun. Iya. Bener nggak? Ini kan sama gitu guys, ini sama ini, jadi aku recek gitu. So temen aku lagi. Oke guys, temen aku lagi pakai dan aku mau kasih kayak ini. Squishy jeruk. Mudah-mudahan dia nggak bener ya guys. So kita kasih aja. Ini squishy jeruk. Oh langsung aja guys, dia mungkin guys.
Ini skisi jeruk ini tuh punya temen aku yang ini, dia ini dapat gitu. Bagus sih, menang banget nih guys, dapat squishy soft and slow, gede juga nih guys. So next squishy. So ya, jadi sekarang aku lagi, dan habis ini udah. Oke, habis ini udah ya guys, karena udah agak-agak lama. Ini squishy macaron unicorn by Johwa, betul, yang warna biru. Ini terus ini original kecilnya, dia imut-imut, lihat. So ya, ini squishy gitu nih. Tuh banyak yang suka. Tuh ini, terus juga ada squishy ini, terus juga ada squishy ini. Itu pensel. Ini juga banyak banget pokoknya guys. So segitu dulu video aku hari ini. So kalian jangan lupa like, comment, share, and subscribe, karena subscribe itu gratis. Ingat, subscribe itu gratis. Jadi guys, kalau kalian mau request video apa lagi yang harus aku buat, kalian bisa komen aja di bawah. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys.